Вуч фаркъ ава итимри ийизвай купӀунин ва дишегьлиди ийизвай купӀунин? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: صلوا كما رأيتموني أصلي. Куьне акӀ капӀ ая хьи, за гьикӀ капӀ ийиз аквазватӀа квез. И гьадис итимризни талукь я ва папаризни талукь я, сад хьиз. Алимри лугьузва: диндин агькамар, яни Аллагьдин патай атанвай эмирар ва къадагъаяр итимризни ва папаризни сад хьиз талукь я. Гьар са месэладал, гьар са кӀвалахдал Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал: إنما النساء شقائق الرجال. Гьар са кӀвалахдал гьа папарни итимар хьтинбур я. Имам Агьмада риваятнава. И гьадис ва маса гьадисар далил яз алимри лугьузва хьи, гьар са кӀвалахдал, яни ибадатрал, папарини итимри сад хьиз ийизвайди та Къуръандай ва гьадисрай субут яз далил къведалди, и карда итимар икӀ я, папар акӀ я, яни фаркъ ава лугьудалди. КапӀ гьа итимди хьиз ийизвайди, бязи фаркъ авай месэлаяр атанва шариатда, гьабурни, месэла, аврат, чин ва капашрилай гъейри вири кӀевзава дишегьлийри. Амма итимри метӀерилай пицӀенал кьван я. Гьелбетда, къуьнерални са шей вегьизва. Итимриз азан ва икъама фарз я, папариз фарз туш, азан, икъамаяр ягъазвай туш. Чпин арада, папарин арада азан, икъама чпиз ван къведайвал явашдаказ авуртӀани, машат авач. Итимриз мискӀиндиз физ фарз я, папариз фарз туш, фейитӀа жеда. Са итимдини са дишегьлиди капӀзаваз хьайитӀа, дишегьли кьулухъ къвазва. Амма итимар кьве итим яз хьайитӀа, сад-садан къвалал къвазва. Итимрин имам вилик хкатзава, папарин имам юкьва къвазва жергеда папарин. Итимриз жемят капӀ авун фарз я, папариз фарз туш. Чпикай сад хкягъна чпин арада имам къвазна авуртӀа, машат авач. МискӀинда виридалайни хийирлу жерге итимрин сад лагьай жерге я, папарин виридалайни эхиримжи жерге я, гьадисда лагьайвал. Имам акахьурла кьулухъай итимри سبحان الله лагьана са шей рикӀел хкида, эгер итимрин куьтӀ тавуртӀа, кьулухъ галай дишегьлидивай ван акъуд тавуна, яни سبحان الله лугьудач, капаш-капашдиз яда. Яни капаш-капашдиз яда лагьайла, эрчӀи гъилин чин чапла гъилин къенез язва, ван акъудзава. Ва гьакӀни бязи месэлайрал фаркъ ава лугьуда, бязи гьерекатра папаринни итимрин капӀ ийидайла. Чаз субут ачух-ашкар хьайила, ахпа амал ийида гьакьван чӀавалди, итимринни ва папарин капӀ сад хьиз фида. Ва амма капӀ ван алаз капӀун ва я ки кисна капӀун, итимарни папар сад я. Тек са а чӀавуз папари ван акъуддач, эгер маса чара итимриз ван къвезваз хьайитӀа. والله أعلم. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал: إنما النساء شقائق الرجال. Итимарни папар гьа вири кӀвалахрал сад я. И гьадисдиз вичин кьиса авайди я. Са сагьабади Пайгъамбардивай хабар кьуна: يا رسول الله, ахварай аквазва са шей акъатай хьиз беденда. Пекинал килигайла са шейни авач. Беден чуьхуьн фарз яни лагьайла, ваъ лагьана, эгер яд акунвачтӀа. И гаф ван атайла са дишегьлидини хабар кьуна: يا رسول الله, гьа итимриз аквазвайди папаризни аквазва лагьана. Яни чнани жендек чуьхуьдани лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: إنما النساء شقائق الرجال. Гьа папарни итимар хьиз я гьар са кӀвалахдал. Яни гьабуруз вуч фарз ятӀа, квезни фарз я. Гьабуруз вуч аквазва, эхь, квезни гьакӀ аквазва. Гьабуруз жезвай кӀвалах квезни жезва. Ва и имам акахьурла капаш-капашдиз ягъун, и кьиса Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са сефер жемят капӀуниз геж хьанва, са еке кӀвалах акъатна. Хтайла Абу Бакр Сиддикь имамдал акъвазнавай, رضي الله عنه. رسول الله صلى الله عليه وسلم анкай хтана акурла, жемятди капаш-капашдиз яз ванар акъудна. Акъваз хъийизвачир. Ахпа и инсанар акъваз хъийиз такурла, Абу Бакр Сиддикь килигайтӀа, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام анкай къвезва. Абу Бакр Сиддикь кьулухъ физ кӀан хьайила, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ишара авуна хьи, акъваз, жуван имамвал давам ая. Амма Абу Бакр Сиддикь ваъ, акъваз хьанач, кьулухъ-кьулухъ фена жергедиз гьахъ хъувуна. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди имам акъвазна давамна. Ахпа капӀ куьтягь хьайила кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди асгьабриз икӀ лагьана: итимри имамдиз са шей лугьуз кӀан хьайила, са шей рикӀел хкиз кӀан хьайила, سبحان الله лугьудайди я. А капаш-капашдиз ягъун, ам папариз талукь я лагьана. Гьадис Бухари ва Муслимди риваят. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.